Mir si 4 vun déi 200 Schüler, déi de Projet Ausfallschrëtt matgemaach hunn. Firwat Ausfallschrëtt, frot der iech? Ausfall, well heiansdo puer Leit net sou gutt geet a Schrëtt, well et ëmmer muss weidergoen. Mat dësem Projet wollte mir eis weisen, wéi den Alldag vu verschiddenen Schüler sinn. Mä verschidden Schüler hunn et och ëmmer net einfach an dofir hu mer och den Text selwer geschriwwen. Op der Bühn war den Theater, d'Musek an d'Beweegung. An op der Bühn war Plakater a Kostümer. An och vill anerer. Mee mat dësem Projet wollte mer weisen, dass d'Schüler vum Régime préparatoire och eppes Anstänneges kënne man. Mir hunn och vill nei Frëndschafte geschloss. Vill Ängscht iwwerwonn. Mir hunn en neie Projet, de sechste bis de siwente Juni op der Schmelz zu Diddeleng.